Na'in ba loja balu ne'ebé kontinua rejeita osan sentavus 200, mak posibilidade governu sei suspende sira-nia lisensa negósiu. Hafoin mosu polémika kona-ba osan falsu sentavus 200 ne'ebé iha Timor-Leste, no daudaun ne'e iha loja no kliente balu kontinua dúvida hodi rejeita osan sentavus 200 iha atividade fa'an no sosa. Ligadu ho kestaun ne'e, Governadór BCTL hateten, na'in ba loja ne'ebé kontinua rejeita osan sentavus 200, mak posibilidade governu bele suspende sira-nia lisensa negósiu, tanba la iha razaun ba kliente sira atu rejeita osan orijinál husi BCTL. Vendedores sira kuandu rejeita tenke aprezenta tanbasá maka rejeita. Se kuandu hanesan ohin hatete, osan ne'e maka osan di'ak mai, ema hato'o dehan ha'u hakarak sosa sasán, aprezenta osan ne'e la'ós osan falsu, ó rejeita ne'e tanba saida? Kuandu nia la aprezenta razaun fundamentu, governu liu SEMSIA sei hola medidas própria. Ha'u labele hatete medida saida mak sira atu hola, mas ha'u antesipa bele suspende sira-nia lisensa de negósiu. Aleinde ne'e, Banku Sentrál mós iha ona maneira oinsá kliente sira iha konfiansa atu utiliza nafatin osan sentavus 200, mak BCTL sei halo sosializasaun no sei dijitaliza sistema pagamentu. Maka halo sosializasaun ba entidades komersiais sira, ba loja sira ne'ebé ke rejeita, la simu ita-nia osan 200 ne'e, hodi hato'o katak la iha razaun atu ita-boot sira la simu. Kuandu ita-boot sira la simu ne'e, tenke osan ne'e falsu mak ita-boot sira la simu. Mas osan ema kuandu haruka mai osan di'ak ne'ebé ke prodús husi Banku Sentrál, ita-boot sira simu. Mas ida-ne'e mak sira la simu nafatin hodi rejeita, ne'e hanesan ita-boot sira kala akompaña, ami-nia ekipa hamutuk ho governu nia ekipa, ho polísia la'o daudaun, sira la simu nafatin sein aprezenta razaun forte, governu liuhusi Komérsiu Indústria sei foti medida própria ba sira. Rekorda katak tuir dadus ne'ebé GMN asesa, osan falsu ne'ebé foin lalais ne'e Banku Sentrál Timor-Leste detekta nia kuantidade besik 60, no daudaun ne'e Banku Sentrál Timor-Leste servisu hamutuk ho PCIC, PNTL, PNCIC no Ministériu Komérsiu no Indústria kontinua buka tuir autór sira ne'ebé mak prodús moeda falsu ne'e. Simão Ximenes, Octaviana Isidoro, GMN.